Kallis Tartu kodanik, praegusest hetkest on alanud Tartu linna kaasav eelarve hääletus. Üheks projektiks on Sõpruse silla skatepark, mida meil oleks hädasti vaja. Seda on vaja sellepärast, et Tartu linnas on nii palju sõitud. See suur park jääb tegelikult meile suvel väikeseks. Sõpruse silla alla tuleks betoonist rulapark, mis oleks palju vastupidavam kui vineerpargid. Vineerpargi eluiga on kuskil 5 aastat, betoonrulapargi eluiga võib olla lausa 30. Ta on palju hooldusvaba, see tähendab vähem kulusid tulevikus. Kindlasti ka vaheldusrikkam, sest enamus pargid Eestis on nagu vineerist tehtud ja poolides oleks palju huvitavam meid sõita. Eestis puudub korralik poolisüsteemis rulapark, see oleks midagi täiesti uut. Ja annaks Eesti sõitjatele ka võimaluse näiteks välismaa suurtel kausi võistlustel osaleda ja teha mingi oma laadseid trikke. Sel aastal on kaasavasse eelarves seisnud 2 rulapargi ideed. Üks on siia samma pargi pikenduseks ja teine on Sõpruse pargi idee, mis meie arust oleks palju väärtuslikum. Sellepärast, et see on täiesti omaette linnaosas, kui praegu on meil Tähtveres üks skatepark, sisepark, Aardlas, siis see oleks selline kolmandas kohas täiesti. Võid hääletada mõlema poolt, aga kindlalt vaatad, sa hääletad just Sõpruse pargi idee poolt. All on link, mine sinna, logi sisse, võta oma ID-kaart, oma ema ID-kaart, isa ID-kaart, oma venna, ohe, ükskõik kelle ID-kaardid, kõik kaasa meie üritusse, pane nad allkirjasti. Hääletus algas täna kell 10 ja lõpeb 10. oktoobril kell 6, nii et ole hea ja mine hääleta meie poolt, tehke meie unistuse teoks. Ma tahtsin reiget vaadata.